Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Куыд цӕттӕ сты нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн саразынмӕ? Куыд арӕзт цӕудзӕн сывӕллӕтты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани? Ацы фарстатыл ӕрныхас кодтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Алчидӕр сӕ сӕуы мӕ фӕрсы, куыд сӕ кӕныс, куыд архайыс. Гайддӕр ма мӕн ахӕм бӕрӕгбӕттӕ кӕнынц, гайддӕр ма нӕ Ирыстоны кӕстӕрты сӕмӕдӕрты ахуыр кӕнынц. Ӕфсины миниуджытӕ равдисын, хуыздӕр ӕмӕ дзаджджындӕр чъиритӕ ракӕнын. Горӕтгӕрон районы ацыд ирон чъириты бӕрӕгбон. Чи дзы бацархайдта ӕмӕ чи фӕуӕлахиз, уый тыххӕй нӕ равдысты. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, алкӕддӕр хе актуалон адтӕй уарзондзийнади темӕ. Ами дӕр уарзондзийнадӕ сӕйрагдӕр ӕй. Уарзондзийнади туххӕй ӕгас гъуддӕгтӕ дӕр хе уотӕ рауадӕнцӕ. Уарзондзинад ӕмӕ ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕгъдӕуттӕ сценӕмӕ рахастой дыгурон театры артисттӕ. Равдыстой дзы англисаг драматург Брэндон Томасы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Бразилиаг уазӕг». Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ацы аз ратдзысты 3600 ахуырдзауы, уыдонӕй 41 сты Хуссар Ирыстонӕй. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнӕндӕттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕлварӕн саразынмӕ. Ивгъуыд къуыри ӕнтыстджынӕй сфӕлхатт кодтой техникон цӕттӕдзинад дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас кодтой дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы тыххӕй дӕр. Ацы аз дзы архайдзӕн 36 000 сывӕллоны. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанимӕ бахӕссой сывӕллӕтты райрӕзты центр «Вершина» ӕмӕ «Кванториум» дӕр. Пришло извещение о том, что Голикова будет проводить ВКС вот, по летней оздоровительной кампании. Поэтому подготовьте необходимые документы Хорошо. для участия. Хорошо. Вот еще раз акцентирую внимание, да, что мы говорим о кванториуме, мы говорим о вершине, но у нас в школах развернуты точки роста. Поэтому, да, вот все эти пришкольные оздоровительные кампании и лагеря, они должны быть тематическими. Туда надо подключить Минспорта, Минобрнауки, понятно, да? Значит, среднее учебное заведение и высшее учебное заведение. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма абон фембӕлд Уӕрӕсейы фехтованийы федерацийы президент Ильгар Мамедовимӕ. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы чемпионат Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕнтыстджынӕй. Трибунӕтӕ-иу спортивон мадзӕлтты рӕстӕг иууылдӕр уыдысты дзаг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр фӕсивӕд, стыр ргом здахынц ацы спорты хуызмӕ. Цавӕр рӕстгӕнӕнтӕ йын ис, ууыл ӕрдзырдтой фембӕлды архайджытӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ ныхас цыд ног нырыккон фадӕттимӕ фехтованийы зал кӕнӕ хибар комплекс нӕ республикӕйы саразыны тыххӕй. Уыцы фарстайыл баныхас кодтой бакусын республикӕйы ӕмӕ фехтованийы федерацийы гӕнӕнтӕм ӕркӕсгӕйӕ, стӕй хицӕн амалхъом адӕймӕгтӕ ӕмӕ паддзахады ӕмгуыстадыл ӕнцойгӕнгӕйӕ. Нартиадӕйы азы фӕлгӕты мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнӕн комитеты фыццаг ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Амыдта йӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ. Регионы культурӕйы министр Галазты Эдуард равдыста Нартиадӕйы азы логотипты хуызтӕ. Кӕронбӕттӕн ныв снысан кӕндзысты иннӕ ӕмбырды. Проекты пъланы ис 100 мадзалы, армукъатӕ, равдыстытӕ, конкурстӕ, концерттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нартиадӕйы азы фӕлгӕты ма ацӕудзӕн ноджы иу мадзал Хуры сывӕллӕттӕ. сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ, егъау равдыст. Экспозицийы равӕрдтой Тугъанты Махарбеджы номыл музейы. Регионы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты базонгӕ кӕндзӕн Нарты дунеимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы указмӕ гӕсгӕ 2000 ӕртыккӕгӕм аз Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой Ирон Нартиадӕйы азӕй. Мадзалы сӕйраг нысан – адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ ӕмӕ бирӕвӕрсыг культурӕ бахъахъхъӕнын. Цыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл рагагъоммӕйы фыццаг байхъуыстытӕ аргъӕвтой, ӕртӕ тӕрхонгонды кӕй нӕ фӕзындысты, уый тыххӕй. Ахӕстонӕй тӕрхондонмӕ афоныл нӕ сӕмбӕлын кодтой Ситохаты Сослан ӕмӕ Хохойты Аланы. Кӕцыдӕр хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Цъуккиты Азӕмӕт та, гӕнӕн ис ӕмӕ ныртӕккӕ ис фӕсарӕнты. Уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕзындысты цалдӕр адвокаты. Цалдӕр фарсхӕцӕджы та тӕрхонгондтимӕ сӕрмагонд бадзырдтӕ нӕ бафыстой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондон Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл цы тӕрхон рахаста, уый уынаффӕ аиуварс кодта фӕндзӕм кассацион суд. Иннӕ ӕмбырд ацӕудзӕн иуӕндӕсӕм майы. Сегодня должны предполагались первые предварительные слушания, судья их не провела по той причине, что отсутствовала, отсутствовали адвокаты и, соответственно, подсудимые. Я надеюсь, что это очень быстро ну, на этот раз закончится, и судья будет справедлив и беспристрастен. Алыхуызон кӕфтытӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ахӕм хуызы Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой чиныджы бон. Сӕрибардзинады проспекты байгом бӕрӕгбоны армукъа «Воскресный книжный уголок». Сбастой йӕ ирон нартиадӕимӕ. Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр рауагъдадтӕ равӕрдтой сӕ алыхуызон литературӕ, се хсӕн Нарты кадджытӕ дӕр. Сӕ стендтӕ бацӕттӕ кодтой журналтӕ «Дарьял», «Ирӕф», «Мах дуг», сывӕллӕтты журнал «Ногдзау». Цымыдисаг мадзалы тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ӕмӕ кӕд рӕстӕг асӕст уыд, уӕддӕр горӕты сӕйраг парчы раз цӕрджытӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой рагацау. Армукъа гом кӕныны афон куы ӕрхӕццӕ, уӕд дзы адӕмӕй къахбавӕрӕн нал уыд. Ацы аз бӕрӕгбон армукъа снысан кодтой Нарты кадджытӕн. Программӕ рауад хъӕздыг, интеллектуалон викторинӕтӕ, алыхуызон лӕвӕрттимӕ, музыкалон номыртӕ. Уӕдӕ тӕрхӕджытыл та алы жанрты чингуытӕ. Алчидӕр дзы йӕхицӕн ссардта зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕсинаг. Мӕнӕ сывӕллонимӕ проспектыл рацыдыстӕм ацы диссаджы чингуытӕ федтам. Ӕмӕ сӕм зӕгъын, ӕрбакӕсӕм цы сты. Ӕмӕ тынг цымыдисӕй фӕрацу-бацу кодтам, дуне чингуытӕ дзы федтам, нӕ зӕрдӕмӕ дӕр дзы бирӕ чингуытӕ фӕцыди. Чиныгуарзджытӕн сӕ куысты фӕллӕйттӕ равӕрдтой республикӕйы раззагдӕр рауагъдӕттӕ. Тӕрхӕджыты лӕвӕрд литературон журналтӕ «Дарьял», «Ирӕф», «Мах дуг», сывӕллӕтты журнал «Ногдзау». Ам сӕ бынаты уыд рафыссыны гӕнӕн дӕр. Чиныгуадзӕн Ир равӕрдта йӕ хуыздӕр чингуытӕ, иууылдӕр нӕ хорз сты, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Ӕмӕ дзы кӕй цавӕр чиныг бахъуа, уый аив литературӕ, уый ӕмдзӕвгӕйӕ, уый этнографийӕ, уый дзырдуӕттӕ, бирӕ-бирӕ алыхуызон чингуытӕ. Мадзал сси традицион ӕмӕ адӕмӕн уарзон. Йӕ аразджытӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы аз расидтысты Нарты кадджыты аз. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы нӕ республикӕйы, районты, Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн алыхуызон мадзӕлттӕ Нарты кадджыты тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ сты ахӕм хӕзна, нӕ адӕмы хӕзна, ӕрмӕст Ирыстоны ирон адӕмы хӕзна не сты, фӕлӕ дунейы хӕзна сты. Стыр бузныг зӕгъӕм абон мах рауагъдад Ирӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы фыдӕбон кӕнынц, цӕмӕй Ирыстоны адӕм чиныг бауарзой ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕй нырыккон рӕстӕгмӕ цыдӕриддӕр историон цаутӕ дӕр цыдысты, уыдонимӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты уыцы чингуыты руаджы зонгӕ кӕнынц. Армукъайы сӕйраг нысан у фӕсивӕд ӕргом чиныгмӕ аздахыны литературӕмӕ уарзондзинад рӕзын кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон чъириты бӕрӕгбон сарӕзтой Горӕтгӕрон районы. Ӕфсины хуыздӕр миниуджытӕ равдисыныл архайдтой аст сылгоймаджы республикӕйы районтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ерысты фӕзуатыл ӕрбынат кодта цымыдисаг равдыст дӕр. Уазджытӕ сӕхи аирхӕфстой рагон ирон хъӕзтыты архайгӕйӕ. Ам сын бацамыдтой нӕртон нозт фыцыны сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Бӕрӕгбонӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Ссад балуарын, хыссӕ скӕнын ӕмӕ инджын цыхт бассӕндын ӕртӕдзыхӕттӕ кӕныны ввонгӕн. Ӕнӕмӕнг сӕ хъӕуы скӕнын сыгъдӕг, табуйаг хъуыдытимӕ. Хорз ӕфсин, тӕнӕгцъар ӕмӕ дзаджджын чъиритӕ кӕй кӕны, уый Ирыстоны алчидӕр зоны. Хуыздӕр кӕрдзынгӕнӕджы ӕвзарынц эксперттӕ. Конкурсы архайджытӕ хъуамӕ скӕной уӕлибӕхтӕ, картофджынтӕ ӕмӕ фыдджынтӕ. Экспертты къорды Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы ахуыргӕнджытӕ. Чъиритӕ хъуамӕ уой рӕсугъд, хӕрзвых, дзаджджын ӕмӕ хӕрзад. Районты хсӕн фыццаг гом фестиваль-конкурс расидтысты Горӕтгӕрон районы администрацийы культурӕйы управленийы. Фыццаджыдӕр нӕ фӕндыдис, цӕмӕй адӕм Горӕтгӕрон районмӕ ӕппӕт Ирыстоны районты фӕсивӕд дӕр ӕрцӕуой нӕ бӕрӕгбон ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр цӕмӕй уынӕм, кӕрӕдзийыл бацин кӕнӕм, базонӕм нӕ районты культурӕтӕ дӕр кӕм цы хабӕрттӕ, уыдон. Стӕй ма нын уыцы фӕнд уыди, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр уыной, кӕстӕр фӕлтӕр феной, куыд аразгӕ у сӕг дӕр. Бирӕтӕ, хъыгагӕн, нӕдӕр зонынц, ферох кодтой. Ма уымӕн дӕр стыр бузныг. Чидӕриддӕр мӕнӕ хсайӕ дӕр, продукцийӕ дӕр нӕм фӕкасти. Номӕй-номмӕ сӕ нӕ журджан, фӕлӕ сын зӕгъын стыр бузныг. Конкурсы архайдтой республикӕйы авд районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ кӕд чъиритӕ кӕнын алы ирон ӕфсин дӕр зоны, уӕддӕр цӕмӕй хӕрзаддӕр рауайой, уый тыххӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Фестиваль рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ хъӕрмуд ӕнкъарӕнтӕй ӕххӕст, цымыдисаг уыд сабитӕн дӕр. Алчидӕр сӕ цӕуы мӕ фӕрсы, куыд сӕ кӕныс, куыд архайыс. Гайддӕр ма мӕн ахӕм бӕрӕгбӕттӕ кӕнынц, гайддӕр ма нӕ Ирыстоны кӕстӕрты сӕмӕдӕрты ахуыр кӕнынц. Ӕфсинтӕ кӕрдзын кӕнынц сугӕй ӕндзаргӕ пецты, нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Афтӕмӕй чъири рауайы диссаджы хӕрздӕф ӕмӕ хӕрзад. Мадзалы сбастой ирон нартиадӕйы азимӕ. Фестивалы фӕзуатыл фыхтой нӕртон нозт. Уӕларвон куырдалӕгоны ӕрмгуыст та равдыста куырд Цориты Марклен. Барс мӕнӕ еу дзаума кӕнӕн, бутылкитӕ ма банкитӕ ка открывать кӕнуй, ечи дзаума, уӕхӕн дзаума. Ӕвӕджи игон кӕнӕн. Сабитӕн бацӕттӕ кодтой хицӕн къуым. Ам сын уыд ирон адӕмы рагон цардуаг ӕмӕ культурӕ базоныны фадат. Сӕхи аирхӕфстой рагон ирон хъӕзтытӕй дӕр. Ӕз хъазын тыччытӕй, сахуыр мӕ кодта Роза Борисовна. Раджы чызджыты хъазгӕ кодтой ацы хъазтӕй. Пъолы райсын ӕртӕ дуры ӕмӕ иу сыппарӕн ӕмӕ иннӕты райсын. Чысыл дарддӕр ирон хӕринӕгты равдыст. Уымӕй уӕлдай национ дарӕс, музыкалон инструменттӕ ӕмӕ хӕдзарон дзауматӕ. Ирон музыкӕ ӕмӕ зарджытӕ та зӕлыдысты ӕнӕрлӕугӕйӕ. Конкурсы фӕуӕлахиз Горӕтгӕрон районы минӕвар Жажиты Маринӕ. Дыккаг бынат бацахста дзӕуджыхъӕуккаг Боцойты Зӕлинӕ, ӕртыккаг Къесаты Алинӕ Ӕрӕфы районӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Англисаг драматург Брэндон Томасы сфӕлдыстадмӕ фыццаг хатт аздӕхта йе ргом дыгурон драмон театр. Оперӕ ӕмӕ балеты театры сценӕйыл ацыд пьесӕ «Тетка Чарле»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Бразилиаг уазӕг». Комеди аивадуарзджыты размӕ рахаста режиссер, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Секъинаты Элитӕ. Премьерӕ бабӕрӕг кодта ме мкусӕг Дзадзойты Фатимӕ. Мӕ хъазар, мӕ цӕстирохс Энни! Хъӕбӕр хуарз, хъӕбӕр хуарз! Идарддӕр ба, идарддӕр! Идарддӕр ба хайги тумӕттӕ неци! Оксфорды дыууӕ ӕрыгон студенты Чарли ӕмӕ Джек бауарзтой Эми ӕмӕ Киттийы. Фӕлӕ нудӕсӕм ӕнусы онг чызгӕн иунӕгӕй цӕуӕн никуыдӕм уыд. Йемӕ хъуамӕ уыдаид хистӕр кары сылгоймаг. Хъӕздгуытӕ-иу ӕй баххуырстой фӕсдзыд кӕнын ӕмӕ ӕгъдаумӕ хъусдарыны тыххӕй. Уарзӕттӕ фембӕлыныл баныхас кодтой, фӕлӕ сылгоймаг фӕндагыл ныффӕстиат. Лӕппуты мбал аразгӕ сӕрыхъуын ӕмӕ къаба скодта ӕмӕ семӕ йӕ бӕстӕ ацыд. Ацы фӕлгонц раргом кӕнын ӕрхауд Гагулаты Сосланмӕ. Бабс Баберли ӕй хъӕбӕр фудаг бӕстӕ не зманста. Е мбӕлтти фӕндадтӕй, цӕмӕй хуарз рауайа гъуддаг, фал бабс ба райста ӕма не зманста гъуддӕгтӕ. Раст зӕгъгӕй, еугур аци спектакль уӕхӕн спектакль некӕцибӕл гъӕуама арф гъудити рандӕуай рӕуӕг рӕуӕг спектакли, ӕй уарзондзийнадӕбӕл, ӕй цӕмӕй адӕм къинди ма уонцӕ. Ӕрыгон актер Гагулаты Сослан каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультет. Йӕ цард театримӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый кӕддӕриддӕр зыдта. Фыццаг балмӕ Битарты Александр райста йӕ спектакль «Палата номер 6» ирон театрмӕ. Уой фӕсте ба ма дигорон театр ӕрбахудта ардӕмӕ. Ма дууин дууин фиццӕгӕм азӕй анзӕй ардӕмӕ ами косун. Бразилиаг уазӕгӕвӕрд у англисаг драматург Брэндон Томасы пьесӕ «Тетка Чарлей»-ӕмӕ гӕсгӕ. Ӕвддӕсӕм ӕнусы фыст уацмыс уӕды рӕстӕджы рекордтӕ иууылдӕр басаста. Комеди ратӕлмац кодта ӕмӕ сӕвӕрдта республикӕйы адӕмон артисткӕ Секъинаты Илитӕ. Актертӕ дӕр имӕ хъӕбӕр хӕстӕг бацудӕнцӕ ӕма си дессаги зӕрдӕмӕдзӕугӕ рольтӕ исаразтонцӕ. Еубӕл дзорӕгӕй ӕма хъӕбӕр зӕрдӕргъӕвдӕй, удта фӕндонӕй кустонцӕ сӕ рольтӕбӕл, уомӕн ӕма пьесӕ сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Никки ма си есть кӕфтитӕ. Кӕфтитӕ ниввардта нӕ республики скъуӕлхт артист Хубати Рустам. Хемӕн ӕма мӕнӕ ӕригон фӕсевӕд кизгуттӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ сӕ рахӕссӕнӕнцӕ хачабон нӕ театрдзаутӕмӕ. Ес ма си рӕсугъд игъӕлдзӕг музыкӕ хачи жанрӕн ка бӕззуй, уӕхӕн равзурстай Цъуккити Сӕрмӕт. Спектаклы сӕйраг фӕлгонцтӕ раргом кодтой фараст актеры. Се хсӕн куыд адӕмон артисттӕ, афтӕ аивӕдты факультеты студенттӕ дӕр. Ам Дыгурон театры ӕрыгон курдиӕтты райрӕзтыл ӕппыныдзух кусынц. Гъазгӕ бакӕнун Фредди Пиль спектакли райдайӕни дӕн ма сӕйраг хъайтарӕс ӕнӕхцай ниууадзун ма босмоскунуй. Ма уордӕги ба райдайу ӕнӕгъӕнӕ сюжет. Стур арфӕ фӕндуй ракӕнун хестӕр хестӕртӕн уой туххӕн ма мин хъӕбӕр берӕ фенхус кодтонцӕ. Фиццаг хатт дӕр нур дӕр мин ӕнхус кӕнунцӕ. Фиццаг курси берӕ чидӕртӕ нӕма зонун, фал мин амонунцӕ растдӕр куд гъӕуама кӕнон. Ма е хъӕбӕр дзӕбӕх практикӕ мӕмӕ гӕсгӕ. Секъинаты элитӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ режиссер спектаклыл кусын куы райдайы, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ актертӕн бамбарын кӕна, Театрдзауты размӕ цы сӕйраг хъуыды рахӕссынмӕ хъавы, уый бразилиаг уазӕгы уый у уарзондзинад. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, алкӕддӕр хе актуалон адтӕй уарзондзийнади темӕ. Ами дӕр уарзондзийнадӕ сӕйрагдӕр ӕй. Уарзондзийнади туххӕй ӕгас гъуддӕгтӕ дӕр хе уотӕ рауадӕнцӕ. Ӕвӕджи ечи уарзондзийнадӕ сӕ ку нӕ исразӕнгард кодтайдӕ ӕригон дууӕ лӕхъуӕни, уӕд ӕвӕджи гъуддӕгтӕ уотӕ ӕздухст нӕ рауадайуонцӕ. Уарзондзинады темӕ та кӕдфӕнды дӕр адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссары, афтӕ рауад ацы хатт дӕр. Уӕвгӕ, Дыгурон театрыл йӕ аивадуарзджытӕ иузӕрдион сты. Куы рбацӕуӕн ачи театрмӕ, уӕд нин алкӕддӕр фӕууй бӕрӕгбон. Хъӕбӕр дзӕбӕх фӕсевӕд косунцӕ. Тӕккӕ фиццаг райдайӕнӕй дӕр уже нӕ настроенитӕ фӕххуӕздӕр ӕнцӕ ма хъӕбӕр цӕуй нӕ зӕрдӕмӕ. Дыгурон театр дарддӕр архайдзӕн аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕныныл, куыд рагӕй кӕй бауарзтой, афтӕ ног ӕмӕ цымыдисаг спектакльтӕй дӕр. Дзӕзойты Фатимӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕхсызгон хабар, цӕгатирыстойнаг ансамбль «Фидӕн» фӕуӕлахиз Уӕрӕсейы фӕсивӕдон дельфийаг хъӕзтыты. Фӕсивӕды республикон галуаны къорд фыццаг бынат бацахста адӕмон кафты номинацийы. Сфӕлдыстадон ерыстӕ цӕуынц горӕт Саратовы. Республикӕйы номӕй дзы архайынц фӕндзай ӕртӕ адӕймаджы. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц алыхуызон номинацитӕм гӕсгӕ. Мадзал цӕудзӕн дыууын ӕхсӕзӕм апрельмӕ. Джызӕлӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны номыл сарӕзтой номарӕн турнир футболӕй. Мадзалы архайдтой ӕфсӕддонты хиуӕттӕ, бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Уӕлахиздзау суӕвыныл архайдтой цыппар командӕйы республикӕйы районтӕй. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерысты сӕйраг нысан фӕсивӕды спорты архайынмӕ сразӕнгард кӕнын ӕмӕ патриотон хъомыладыл бакусын. Турнир фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. С «Газелью» недавно играли, было, ну, на Октябрьском был такой же турнир. Было тоже прикольно, заняли третье место. Мы хотим этим турниром поддержать наших парней, который сейчас на спецоперации. Сегодня очень важно проводить такие мероприятия, поскольку все, что мы можем на сегодняшний день, это, конечно, чтить память этих ребят, которые на сегодняшний день погибли. И вот эта администрация местного самоуправления решила провести такое мероприятие. Обратились, мы поддержали. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.